nje ndi alewesa anthu mafusa awiri atatu loya wawo yemwe ndi Christopher Masanje wati sanadabwe kwenikweni kuti zachitika chifukwa ndondomeko zotere amayembekeza kuti pato kufika nthawi ina yoti khoti tinene kuti pali nkhani kapena kuti palibe nkhani. Nthawi ina iliyonse tikamapanga mlandu ngati umene woti wa criminal timadziwa kuti stage imene idzafika pamene akhoti akuyenera kupanga chiganizo kuti kodi pali mlandu umene wapangidwa establish sikuti apeza olakwa ayi koma kuti akhoti anena kuti umboniwu akuona ngati pena ndi pena ukufotokozerapo pa zimene malamulo amatsutsana nazo. So pa nthawi imeneyi pano ndi nthawi yoona kuti oyimbidwa mlandu aziteteze ku zomwe zinakambidwa ndi mboni za boma. So sitinadabwe chifukwa timadziwa kuti tikupita mbali kapena kupita mbali naye. Khoti mtsogolomo lidzanena tsiku lomwe awiriwa adzayambe kupereka umboni wawo. Izi zomwe zachitika kuzomba kummawa ndine mano chibwana. Apolisi kumzuzu amanga driver wa galimoto lonyamula katundu kamba komuganizira kuti naye sanapereke mpata kumdipiti wa galimoto zinachakwera ku Mzimba dzulo. Mneneri wa polisi mdziko muno a James Kadadzera wati Lusungu Chibisa Chirwa analibenso chiphaso choyendetsera galimoto nthawi yomwe amamanga. Ndipo asilikali Malawi Defense Force MDF akwanitsa kutsekula msewu wa M5 wodutsa mbali mwa nyanja ku Nkhatabe omwe galimoto ziwiri zonyamula katundu zinatseka zitaombana dzulo. Malinga ndi mtolankhani wathu John Pokayuni, anthu apa ulendo anagwira njakata ndipo akhala pamalopo maola oposa 15. John Pokayuni ali ndi zambiri mu ripoti. Tsopano galimoto zikutha kudutsa pa mlatho wa Mazembe omwe uli pa msewu wa M5 pakati pa boma la Nkhatabe ndi Nkhotakota. Asilikali a MDF atakwanitsa kuchotsa galimoto ziwiri zonyamula katundu zomwe zinatseka msewu. Mlatho wa Mazembe ndi umodzi wa milatho yomwe ili pa msewu udutsa mbali mwa nyanjawu yomwe imalola galimoto imodzi yokha kudutsa pa nthawi imodzi. Galimoto zonyamula katunduzi imodzi yomwe imachokera ku Nkhatabe kulowera ku Nkhotakota ndi ina yomwe inanyamula shuga kuchokera ku Dwangwa kumalowera ku Nkhatabe zinaombana pa mlatho ndi kutseka msewu kwa maola osachepera 15. Ngozi inachitika dzulo la Mulungu masana ndipo anthu apa ulendo odutsa pa msewu anagwidwa njakata kamba kuti kulibe njira ina. Mneneri wa polisi ya Nkhatabe Akondwani James wati palibe yemwe wavulala pa ngozi. Maola angapo apitawo a James atitsimikizira kuti asilikali a MDF akwanitsa kutsekula msewu ndipo tsopano galimoto zikutha kudutsa. Kumatero a sabata yatha mbava akuti zathyola ofesi za khoti la kwamkukula kulumbadzi komwe zaba 1 million kwacha komanso mafoni asanu. Ndalamazi ndi katunduyi akuti zinali umboni pa nkhani zina zomwe amazenga m'bwaloli. Mlembi wa bwaloli Isaac Rusai wauza Zodiak dzulo kuti khotili lilibe mlonda. Aunyango Nkhoma ali ndi zambiri mu ripoti. Mlembi wa bwalo la khoti la kwamkukula kulumbadzi mboma la Dowa Isaac Rusai dzulo madzulo atuza kuti pa nthawi yomwe malowa athyoledwa m'banda kucha wa dzulo kunalibe alonda chifukwa malowa alibe alonda okhazikika. Malingana ndi Rusai akubawa akuwaganizira kuti anapezerapo mwayi kusowa kwa alondawa kuti athyole ndi kuba mu ofesi ya bwaloli. Anthu omwe sakudziwikawa akuwaganizira kuti aba 1 million kwacha komanso lamya zam'manja zisanu zomwe akuti zinali umboni pa milandu ina yomwe amayizenga m'bwaloli. Rusai ati nkhaniyi anakaisiya kale ku polisi ya Lumbadzi. Mneneri wa polisi ya Lumbadzi a Felix Winyani wati apolisi anapita kukaona kumalowa koma sanapereke tsatanetsatane wa zomwe apeza panopa. Malo mwa Zodiak kuno kudowa ndine Aunyango Nkhoma. Nduna yona zokopa alendo chikhalidwe ndi nyama zakutchire Dr. Michael Usi ati chitetezo cha anthu okhala mpepete mwa nkhalango zosungira nyama ndi msanamira yofunikira pofuna kuteteza ntchito zokopa alendo mdziko lino. Ndunayi yayankhula izi pomwe inakayendera ntchito yomanga mpanda wa nyesi za magesi adzuwa malire nkhalangoyi yosungira nyama ku Kasungu lolemba. Bungwe la International Fund for Animal Welfare ndilo likumanga mpanda wa makilomita 27 omwe ugwiritse ntchito ndalama zosakepera 160 million kwacha kuchokera ku USAID.
Noel Mkubwi ali ndi zambiri mripoti. Kalango yosungira nyama ya Kasungu National Park imachita malire ndi anthu ochokera m'madera amafumu asanu ndi anayi m'bomali, ndipo mkangano pakati pa anthu ndi nyama zakutchire wakhala wangonangona mderali. Ntchito yomanga mpanda wogwiritsa ntchito nyesi za magetsi adzuwa omwe ndi wautali makilomita 27, cholinga chake ndifuna kuteteza kuti nyama monga njovu zisamatuluke nkhalango kukasokoneza moyo wa anthu. Mkulu wa bungwe la International Fund for Animal Welfare Azadine Dons auza Zodiak kuti kombo lawo ndilakuti anthu okhala mozungulira nkhalango zosungira nyama azikhala mwamtendere. Polankhula atayendera ntchito yomanga mpanda wa magetsi anyesi za dzuwawo ndi unaona zokopa anthu nyama zakutchire komanso chikhalidwe Dr. Michael Usi anati kuteteza moyo ya anthu ndikofunikira kwambiri pa ntchito zokopa alendo mdziko muno. Ntchito ndiyofunika kwambiri chifukwa thandiza kuti nyama zimene zili mtchire isatuluke kupita kumakaononga zinthu za anthu, komanso yapereka ntchito kwa Amalawi amene ambiri ayiwo ndi azimayi amene akumanga nawo mpandawo, ndiye zithandiza kuti azimayiwo anyamatawo azibambowo aone kuti mpandawo ndi wawo, zonse zochitika ndi zawo, ndiye saona ngati kuti mpanda wa alendo kapena nyama za alendo koma zikhala za iwo. Bungwe la IFO likumanga mpanda wa nyesi za magetsiwu ndi ndalama zoposa 160 million zomwe ndi thandizo lochokera ku bungwe la USAID. M'malo Zodiak ndine Noel Mkubwi. Nduna yona za mdziko ndi chitetezo Richard Chimwendo Banda yati iyi ndi chikhulupiriro kuti ntchito yomanga nyumba 300 za apolisi ku area 30 mu mzinda wa Lilongwe ichepetsa mavuto omwe apolisi amakumana nawo, kamba kuti 70 mwa apolisi 100 aliwonse amakhala kunja kwa malo omwe amagwirira ntchito. Ndunayi imayankhula izi lolemba pomwe imayendera ntchitoyi. Chimwemwe Padatha ali ndi zambiri. Ndunayi Richard Chimwendo anati ndiwokondwa kuti ntchito yomanga nyumba 300 za apolisi ku area 30 ku Lilongwe ikuyenda bwino. Achimwendo anati ntchitoyi iyenda monga momwe anakonzera kuchoka pomwe inayamba chaka chatha, ndipo pamalopa nyumba zosanjikizana zomwe imodzi izitenga mawanja okwana 4 ndi zomwe akuzimanga, ndipo zina ayamba kale kuzifolera. Chandisangalatsa kwambiri ndi kulemba ntchito anthu ogwira ntchito. Kuja tamva kulemba anthu over 280 ku 169 pafupi 400 chakuti amene akugwira ntchito mu nyumba zimenezi, nanga konse kumene kumangidwa nyumba zimenezi over 1000 houses. Kodi ubene akulemba anthu ntchito ochuluka bwanji. Komanso posakalitsa anduna azamalo atitsimikizira kuti kukhalanso fezi na 2500 houses ndi anthu angati amene alembedwe ntchito. Ndipo wachiwiri kwa mkulu wa polisi Merin Yoramu anati pakanali pano apolisi 70 mwa 100 aliwonse amakhala kunja kwa polisi, zomwe zimapereka mavuto kwa apolisiwa. Ntchito ya polisi imenera kugwirikira anthu ake amenera kukhala malo amodzi kuti akhoza kuti ntchito ikabuka msangamsanga akhoza kukumana ndi kutengana kupita kumalo kumene kuli ntchitoko. Pamene panopa sizingatheke chifukwa cha mmene asilikali athu abalalikira. Nyumba zina zokwana 30 ndi zomwe akuzimanganso za apolisi omwe ndi amaudindo akuluakulu. Kusowa kwa malo okhala abwino lakhala vuto lalikulu pakati pa apolisi kwa zaka zochuluka tsopano. Ndine Chimwemwe Padatha, malo mwa Zodiak. Mukuonera nkhani pano pa Zodiak, tili ndi zambiri posekedwa apa, takhalani pomwepo. Malawi Assemblies of God University, a reputable university registered and accredited by Malawi government through the National Council for Higher Education, is pleased to announce its August 2021 intake. Programs offered: Faculty of Commerce, Faculty of Education, and Faculty of Theology. For more information, contact 0884 538 163. Malawi otukuka bachuma awani masompenya amalawi watukula Malawi 2063 akale wozimira bae kufika 2063 akale wokomera aliyense achinyamata tikwirane manja otukula Malawi achinyamata tikale patsogolo otukula Malawi wozimira bae
mokomera aliyense. Malawi 2063 kusintha dziko lathu mokomera aliyense. Munthu mmodzi payekha sangamange mudzi, koma anthu angapo kubwera pamodzi timati uwu nde mudzi. Pamodzi tili ndi kuthekera kobweretsa chitukuko mdera lathu. Network yathu ya Chimalawi ya TNM yakhala ikuthandiza madera ambiri mu njira zosiyanasiyana. Komano pano TNM ikufuna kupitiriza ntchitoyi mogwirizana ndi ife eni ake amudzi. Ndi Nkhani yabweretsa TNM mudzi wathu. Mukagwiritsa ntchito TNM poimba foni, kutumiza ma SMS, kugwiritsa ntchito internet, kapena kugwiritsa ntchito mpamba, chaka chilichonse TNM idzipereka 1% kapena 1 kwacha pa 100 kwacha iliyonse ya ndalama zomwe yapanga kuti ithandizire pa chitukuko chomwe anthu akufuna mdera lawo. Tikabwera pamodzi ndi kugwirizana chimodzi, tikhoza kupanga zazikulu mmudzi wathu. TNM mudzi wathu. Umodzi unamanga mtolo. Ndondomeko zidzatsatidwa. Good news to those staying in Zomba. The most affordable reliable network access is now available in town. Get your access business number today and enjoy the affordable rates. For more information, call 0212 200 200. Access your world. Mona Malawi anzanga. Nkhondo yogonjetsa COVID-19 ndiye wina aliyense. Tili limodzi. Ine ndinasankha kulandira katemera wa COVID-19 atangoyamba kuperekedwa. Chifukwa monga namwino, moyo wanga, umoyo wa odwala amene ndimawasamalira, abale anga, ndi dera langa, ndi zinthu zomwe ndimazika pa mtima panga kwambiri. Katemera wa COVID-19 anditeteza ine ndi ena omwe analandira katemerayo ku chiopsezo choti tingadwale mwakayakaya, kugonekedwa mchipatala, kapena kutaya moyo wathu chifukwa cha COVID-19. Kulandira katemerayo kutithandiza kuthana ndi mliri wa COVID-19 limodzi. Ziwani zambiri za katemerayo ndi kupanga chisankho cha nzeru. Sankhani katemera, tetezani tsogolo. Takulandiraniso tione za maphunziro a Benedict Kondowe wadandaula ndi kuchedwa kuyamba ntchito zomanga midadada yowana 383 komanso kukumba mijigo yowana 502 musukulu ngati mbali yochepetsa kufala kwa nthenda ya COVID-19. Akondowe ati kuchedwaku kukuyika miyoyo ya aphunzitsi komanso ophunzira pa chiopsezo chotenga nthendayi. Chimome Padata ali ndi zambiri mu ripoti. Kumanga midadada yokwana 383 komanso kukumba mijigo yokwana 502 musukulu anakulengeza ngati njira imodzi yofuna kuchepetsa kufala kwa nthenda ya COVID-19. Koma zikuoneka kuti ntchitoyi sikuyenda mwachangu ndipo izi zakhumudwitsa katswiri za maphunziro a Benedict Kondowe. Ife tili okhuzidwa kwambiri nkhani yowonjezera malo ophunzirapo idayamba paka nthawi. Nkhani yokumba mijigo masukulu makamaka akumidzi idayambanso paka nthawi. Koma kagwidwe ka ntchito kakuonesa ngati kuti si boma sili kuona kufunikira kwa zinthu ziwirizi. Komabe mneneri wa unduna wa zamaphunziro Achikondi Chimala wati ntchito yomanga midadadayi yayamba msukulu zambiri ndipo unduna wa zamaphunziro ukumalizitsa ntchito yogula zipangizo zofuna kukumbira mijigo musukuluzi. Malo onse 383 ntchito inayamba.
pamene tikufotokoza pano sukulu zina ndithu mpakana ndithu anakhoma malata mpakana penti kuyika ndipo tini chiyembekezo kuti pamene sukulu zikutsegulidwa sabata ya mmawayi mwina makalasi ena kuti wakhala kugwiritsidwa ntchito. unduna wa zachuma unayika 5 biliyoni kwacha yomangira midadadayi komanso kukumbira mijigo mu sukulu. Ndine chimwemwe padatha malo mwa Zodiak. katswiri wona zachuma Dr. Bechani Chereni wapempha boma kuti likakamize banki zonse kukhazikitsa nthambi zake m'madera akumidzi kuti anthu akhale ndi mwayi wotukuka pachuma. Polankhula ndi Zodiak lolemba, Dr. Chereni wati kutalika kwa mitunda yomwe anthu amayenda kupita ku banki ndiko kwakulizira kuti anthu oposa 10 million adzilephera kupeza ntchito za m'mabanki mdziko lino. Christopher Sande ali ndi zambiri mu ripoti. Dr. Bechani Chereni wati boma likuyenera kukakamiza banki zonse kukhazikitsa ntchito zawo m'madera akumidzi kuti anthu akhale nawo ndi mwayi wotukuka pachuma. Iwo ati nzodandaulitsa kuti anthu ambiri maka m'madera akumidzi amayenda mtunda wautali woposa makilomita 20 kuti akapeze chithandizo cha ku banki. Amabanki wanangasiwowo pa Chingerezi timati makapitalist amangoyang'ana kuti kodi kumene kuli phindu ndikoti. Nthawi zambiri samayang'anira kuti tikuthandiza ndi nkofunika ndithu kuti azize banki mothandizidwa ndi aboma Ministry of Finance ayesese kukakamiza kuti amabankiwa akapezekenso m'madera akumidzi. Mukapita ku chigwa cha Sinje wa Shire uku mukapeza zokuti mukangopitirira pajalo banki ina mukayipeza ili pabangula posepa papadeko mabanki ndiye munthu aononge transport kuti afike ku bankiko kumene kosa akapezeso kuli ma charges. Pakadali pano banki ya Standard yati yayika ndalama zochuluka zolimbikitsira njira za makono zomwe banki zimapereka kwa anthu mdziko lino, pomwe banki akuti yapanga phindu ya ndalama zokwana 11.6 biliyoni kwacha kuchoka mwezi wa January mpaka Juni chaka chino. Polankhula ndi atola nkhani lolemba, mkulu wa banki ya Standard a Philip Madinga wati pano ayika patsogolo njira zofewa zofuna kufikira anthu ndi magulu ang'onoang'ono osiyanasiyana ochita bizinesi kuti adzikhala ndi mwayi wotenga ngongole. Anthu oposa 10 miliyoni alibe mwayi wopeza chithandizo cha ntchito za banki zosiyanasiyana zomwe zilipo mdziko muno kamba kuti banki zambiri zili m'matawuni ndi m'mizinda. Malo mwa Zodiak kuchokera mu mzinda wa Blantyre, ndine Christopher Sande. Chipatala chachikulu cha Nchisi chikukumana ndi mavuto akusowa kwa mabedi ku chipinda chake chothandizira anthu omwe ali ndi COVID-19. Zodiak yapeza kuti pakadali pano chipindachi chili ndi mabedi 5 okha omwe ndi osakwana. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya Civil Service United ikuyembekezeka kulemba ntchito Oscar Kaunda kuti atsogolere timuyi mpaka mapeto a ligi ya chaka chino potsatira kuchoka kwa mphunzitsi wamkulu Franco Ndawa komanso omuthandizira wake Elia Kananji. Akaunda anaphunzitsako timuyi mbuyomu ndipo pano akuphunzitsa Karonga United. Bright Kanyama ali ndi zambiri mu ripoti. Malo omwe wasiya mphunzitsi wamkulu Franco Ndawa komanso omuthandizira wake Elia Kananji ku timu ya Civil tsopano akuyembekezeka kukhala ndi munthu yemwe ndi wodziwika kale ku timuyi. Malinga ndi zomwe tapeza, mphunzitsi wakale wa timuyi Oscar Kaunda ndi yemwe atha kumusankha kuti atsogolere timuyi. Akaunda omwe pakadali pano ndi wachiwiri wa mphunzitsi ku timu ya Karonga ndi mphunzitsi wodziwika bwino pakati pa anthu omwe amapanga ziganizo ku timu ya Civil, koma kumusankha kwake kukumana ndi ziphinjo zosiyanasiyana zina mwa izo kamba kuti Akaunda adawapasa chilango choti asakhalenso limodzi ndi aphunzitsi anzawo ku timu ya Karonga kufikira ku mathero a masewero a chaka chino, komanso kuti iwo alibe chitupa choyenerera chophunzitsira mu TNM Super League. Komabe Akaunda atiuza kuti ayamba kaye afunsa nzeru kuchokera kwa akuluakulu a timu ya Karonga kuphatikizapo akubanja kwawo asanachite chiganizo chopita ku timu ya Civil kapena ayi. Civil kutakhalako tagwirako ntchito ndithu kanthawi kakatali ndino atifikira zoti tinakakale basi ndi makolowa inde ndinowamkulu kale komabe pali anthu akuluakulu timbinaso kumva malangizo kuchokera kwa akuluakulupo mukupanga choke yankho loti lene losimikizika koma tiolowerapo tifatapanga kambiri kenakale ino ndi nyengo tafikayo kunoko ndoti anthu akumudzi kunoko nawonso kwambiri mtima uli pa Oscar yemweyo. A Franco Ndawa komanso Elia Kananji awayimitsa kaye pa ntchito kutsatira pomwe timuyi akhale sakuchita bwino mu Super League komanso kutuluka mu chikho cha FDH Bank. Malo mwa Zodiak ndine Bright Kanyama.
aponso ndipo pa mtsiriziro pa nkhani zathu koma tisanasiyane tionenso mitu yake. Komishonala wakale wa bungwe la MEC Linda Kunje amupeza kuti ali ndi mlandu oti ayankhe okana kupatukira mdipiti wa galimoto za president. Mbava zathyola ofesi za khoti la kwamkubula kulumbadzi ndi kuba 1 million kwacha komanso mafoni asanu. Katswiri wa zamaphunziro wadandaula ndi kuchedwa kwa ntchito yomanga midadada yokwana 383 komanso kukumba mijigo yokwana 502 msukulu. Ndipo mzamasewero timu ya Civil United ikuyembekezeka kulemba ntchito Oscar Kaunda ngati mphunzitsi wake watsopano. Kulengana zambiri pa tsamba lathu zodiacmalawi.com. Munali ndine Robert Kaluwa mwakoma nonse. Hi, little